Arranca la temporada de reforestación 2025 y en Michoacán este año la meta son 10 millones de árboles. Para reforestar no solo debemos plantar árboles, también necesitamos planeación, control y supervisión para hacerlo de la manera adecuada. Aquí te cuento cómo. Primero afloja la tierra y haz un hueco de 30 centímetros de profundidad y 20 de ancho. Todo depende de la especie que vas a plantar. Después retira con mucho cuidado la planta de la bolsa. Toma con las manos la planta por abajo del tallo y ponla en el centro del hueco sin tocar la raíz. Procura que el límite entre la raíz y el tallo quede a ras de suelo. Deposita la tierra más profunda alrededor de las raíces hasta rellenar el hueco. Compacta la tierra con las manos o los pies y que quede muy apretada o muy suelta. Esta es solo la primera de varias reforestaciones que se van a hacer alrededor del estado. Únete a nosotros y sembremos el futuro. Michoacán es mejor.